Buphuru theke lottery chengmani hai khe tini swk jora final wngkha. Bo bahai rok nongni committee theke, torof theke bo bahai rok uansukmung tong tini? Chwng chengma tongmo 29 tarik October. Chini club ni Golden Jubilee rwksawi chwngmo kaisa contribution khaimani. A uddogwi chwngmo 100 taka bai chini baksa baksa borok tongo, chakri pakri khai phano baksa effort khaimaya, tamkhe chwng omono gari phano painai, bike phano painai, baksa to omo hai tongo. Hwnkhe omo hai chinta bhabna khai chini oro bebak okra chakra rok siddhanto chwngmo hai uddog nakha. Hwnkhe tabuk chwng to final dige thangwi tongo. Chwng chengna tongmani 10 ta theke chengna tongmani, chwng 10 ta ni nono sai kisa lai tongkha. Chwng try khainai chwng 11 ta ni bisingo no chengnani. Chengwi chwng 12 ta, 1 ta ni bisingo chwng painai. Omo hai target najak ta. Bo bahai rok tini ni je uansukmung koita, mane 100 taka bai koita coupon rok rwjaknai abo? 100 taka bai to chini agini je tongmani 25 ta, 25 ta no tongmani. Tai hwnkhe tini kaisa bangwi khna tai hwnkhe chwng aro registration, insurance sara abono chwng bear khaimaya. Abo insurance bai registration kwrwi bagwi gari auto nokhorwi maya. Temon bike, temon gari. Tei bad baki khe chwng consolation prize tongo, je prize tongo abo chwng tini no zero. Tei kok bo bahai program no songchajak. Tei to chini second part program tongo, tei chini club ni bo Golden Jubilee. Abono tei kaisa culture program songchajak. Aro chini Tripura hasteni montri song rok phai sokphainai. Tei chini ADC haphang ni bo EM rok phai sokphainai. Tei chini member of Legislative Assembly ni MLA rok bo tongnai. Abo tini sarigo chini cultural event chwng. Bo bahai uddog rok naharwi o lottery no songchajakha? Chini mo to chwng Golden Jubilee rwksai plus o Durga Puja, Kali Puja obsori nahaka. Omo hai rwksawi no chwng nalaikha ta. Bo thaio tabuk final wngnani thangwi tongo. Je thaio chini Luku Hamkrai Club Khengrabari mathono wngnai. O jaga no? O jaga. Nini sini kisa rwgadi. Ani mung khe Sorup Baido.